Djana. Iyo nde mbepvo ya Mnyezi Mungu haubuliyayo uka hiwona hunu duniani. Ye motro amba nde mbepvo bo. Amba kudama, amba iyo nde mbepvo iyo. Ye mwanamshe uvumbua apvo, hadjivumbua, wo nde hurul ain. Ye miro ya madji iyo, iyo nde yavumbulwa harumwa ye Qur'an. Mnyezi Mungu yavumbua harumwa ye Qur'an. وأنهارا من لبن، وأنهارا من عسل. Iyo nde Qur'an nde yavumbua ye miro ya madji iyo, apvo tsoka honeswa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu. Raili duniani. Amba kudama amba, haya, djuha rende ba asubuhi sa ngiyo karibu. Wadjuha, wende waswali asubuhi, le jeshi lidjuha, waswali asubuhi. Baanda waswali asubuhi, le jeshi liprépare, landiso henda, landjiyo harimwa ye shiwandza. Ndrongoo za tasi, 7 heures, 8 heures, wawaswili harimwa shila shiwandza. Ye makafiri waka wendji wadjaza, ngo wendji, ngwandzo wadje Madina, ye maswahaba ne matabiina wakapvo, wahimi, wapvauso le jeshi lila. Ye motro woyi harambiyo hatrende ho usoni. Allahu Akbar. Ye motro harambiyo hende hahimi ho usoni. Harimwa ye ligne ya usoni. Hahimi ho usoni. Hula hule makafiri wahuwendza nvu. Sha katsu imo dingoni ya ubuhari. Sha hende hahimi harimwa ye première. Amba kudama harambiyo. Ula motro nanikwa ye amana. Ula mdzadze hende yadja haka unambiya, ngudjo ka yetsi nyangu. Hutsambilwa ka hende yatrende usoni hafu mwana nanikwa ye dhwamana ridjeri wani lady, lazima nimprotège. We mwana mntiti wa kenza, nake ho dingoni. Sisi wahurendza nvu rike ho usoni, ye yake buhari yadwe wani layo sha karina udjuwa ritsobule motro hende yatrende. Yaremwa upanga ne makafiri wahuwana. Hadja zingare mwana, hamwambiya redjeyi ho dingoni. Ula mwana, baka, handiso lila. Pvale mirondo nge yihimi, ye nkodo ngandzo yandise. Ye motro nge husuni, amba kula mndzo. Redjeyi ho dingoni, ubule si wahu, wahu rehimi, mwana motro mtiti djo uremwa upanga pvufu. فبكى الغلام. Ye motro handiso lila, ngutso lila. فقال أبو قدامة. Aba Kudama, hatsimwambiya. Imana ulila usabarini, usiliye mana trini. فقال الغلام. Ye motro hamba, ngamlilo. تذكرت قول الله تعالى في سورة الأنفال. Hamba tseshelea ye aya ya Qur'ani. Mnyezi Mungu yarambiyayo harimwa Suratul Anfali. Ye aya yo Mnyezi Mungu hamba ukana: فإذا لقيتم الذين كفروا زحفا، فإذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Ye motro ngwambiya Aba Kudama, ya Aba Kudama. Imana nililao, tseshelea ye aya ilo harimwa Suratul Anfali. Mnyezi Mungu hamba ukana, فإذا لقيتم الذين كفروا زحفا. Enyi wandru mwaamini Mnyezi Mungu. Eka ngamwanao ne makafiri, nganyi ho usoni, زحفا, msa mtrende ho usoni, mwa devant, فلا تولوهم الأدبار. Mtru asiregei dingoni atala. Ne repliez pas au derrière. فلا تولوهم الأدبار. Utsimbe mengo urambiye utrabu uredjei dingoni. ومن يولهم يومئذ دبره. Mnyezi Mungu hamba edjo trawa haredjei yo dingoni. ومن يولهم دبره غير متحرف لقتال أو متحيزا إلى فئة. Yedjo trawa haredjei dingoni, na pvala kadjaka ukantsi hima pvahanu, au yarenga groupe yahe ili wawane, ila tsi tactique yakofanyiliwa, uka nyi na mdjedjao, nyi mdjedjao, sha hatsoka ndzara mbiyo dingoni aredjei yatrawe yatsife. Mnyezi Mungu hamba, فقد باء بغضب من الله. Ye mndru wo ngudjo hundra wo usiu wa Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu atsoheya usiu, ambe mahasira. ومأواه جهنم. Ye maredjei yahahe ndo mndro wa Jahannam. وبئس المصير. Na wo mndro iho mahala pvwayi pvwalo adhabu na adhabu na ndrongo ndziro. Aba Kudama. Engudjo mana nalila. Tseshelea aya iyo. Mdzadze wangu hanambiya, ndweshelea ye mbepvo. Hodo hulo lala. Ndweshelea Mungu, kamndru mmono ngudjo djibiwa. Halafu wewe, ngwandzo nredjei dingoni nandji mdroni. Usiniyenga Aba Kudama, kusinipvendza. Ngwandzo utrende undje mbepvoni wewe. Mimi niredjei nindje mdroni. لا يا أبا قدامة، ما هكذا علمتني أمي. Mamangu kanisomesa ntrongo mauri nde iyo ya uredjei dingoni ningiye moroni. Mamangu hanisomesa nike wa utrende nindjiye mbepvoni. Sha ntsike wa undje mdroni. لا يا أبا قدامة. Zingara mdru adji umredjeze dingoni sha tsi ndami. Ika ngodjo ka uredjeza mdru dingoni tsi ndami. فإذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. فإذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Aba Kudama hamba pvo basi. Tsina udjuwa nindjiye deba. Himo pvahanu wahima. Salamu alaikum. Haya, narindjiye harimwa nkodo. Motro hatrende, akatsuredjei. Allahu Akbar. Mwana wa kendza yasomesiwa ye dini ni mdzadze wahe, yanikiwa imani ni mdzadze wahe, yasomesiwa ye dini, yadjuwe namna ye dini. Mdzadze ngena imani, yasomese mwana ye imani. Ye motro hatrende ye nkodo yaliso wana. Ye motro hatrende ho usoni ngotsona hama simba yiwanao. Hawana hata ye nkodo yihisa. فلما انتهت المعركة, o Waislamu washindi. Waislamu ngapvo waulwaya, ngapvo wakoza, ngapvo makafiri wahafa, ngapvo wakoza, ye makafiri labaki le jeshi, waredjei wendzao. Yapvo, ye nkodo ye Waislamu washindi. Rishindi, wala makafiri kwana udjuwa waredjei, wa continuer wambe ngwadjo Madina, wadje wamenye ye dini. Wasa washindwa, waredjei. Aba Kudama, hatsanganya le jeshi ili warenge owandru wahao. Eke nkodo ihisa. Wandru renga yakoza, wamtriya le dalao, wadjau. Djapvo kanga mwanamshe adodunga wandru wakati mtrume ramba dwamba Rufaida tadja, ngale yakoza mnika dalao na djau. Wakati ula, ye nkodo ihisa, ye makafiri wandiso redjei. Aba Kudama ngwangaliya, endo pve yakoza, endo pve yatsukoza, endo pve yahafa. فوجد الناس الغلام, wandru waparisa wola mna mwana, nge pvontsi kadjafa, no katsina mono kadjafa. Komasa, kafa no katsina mono, yani, ما من مكان في جسمه إلا فيه شبر أو ضربة بسيف. Haina pvahanu harimwa eziungo zahe, ngotsona upanga yaremwa au fumu. Kapvatsi pvahanu walo bure watsiyo jaraha. Nge pvontsi pvala raka djafa, nge pvala. Wandru waparisa mna motro nge pvontsi pvala, pvala hawana hata, hawana hata, haremwa mpanga hata, eziungo zahe piya ngotsona mabanguzi, mabanguzi, nde ze mpanga akauremwa. Haremwa pvanu, haremwa pvanu, haremwa pvanu, ze mpanga mana ngutsuhenda ye wana hata, eziungo zahe tsurendeha mabanguzi, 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 nge pvontsi pvala katsushindo djuwa, kazishinda hima. فقال, wola motro pvontsi pvala liyo ne damu, itsungoro katsushindo hima ze mpanga yapvo yaremwa zindji. Hamba, أتوني بأبي قدامة. Hamba, namnereye Aba Kudama. أتوني. Nampare Aba Kudama yadje. أتوني بأبي قدامة. Namnipariliye Aba Kudama yadje. Wandru wapveze warambiyo. Aba Kudama, Aba Kudama. Pveza be motro wola nguparo. Nde mwana wahe, mwanamshe wola yaunika ze nyile wafunga ye shivale. Pveza, pveza. Aba Kudama harambiyo hadja. Angaliye motro pvahanu naliyo pvala ye damu, ze jaraha ne damu. فقال الغلام. Ye motro hamba ya Aba Kudama. Ngamina message mbili nakandza niunike. Aba Kudama ngumwangaliyo, sabr, courage, courage. Uka hakoza, koza, ngutabiha. Hamba mina message mbili nakandza nihunike. Aba Kudama hamba naam. Inshallah ngodjo pvona, inshallah. Aba Kudama hamba basi tsi ndrongo za upvona. Tsina be ndrongo za upvona. Ngamhuniko message. Ah, inshallah, courage, ba ngodjo pvona, ngaridjo udjika malala upvandja, inshallah. Hamba ishiye message ya mwando. Ngodjo ambiya mdzadze hangu ya ukana ye mwana hahe hawanile dini ya Mungu. Sha kadjafa harimwa mvinyo, kadjafa harimwa bange, kadjafa harimwa ushamfu. Sha haulwa yahe dini ya Mwenyezi Mungu. Mdru félicité mdzadze hangu ka félicitation ba hulele mwana. Humsomesa ye dini, hafuhe dini ya Mnyezi Mungu. Umwambiye ukana, e rendez-vous yangu mi naye ngaridjo honana mbepvoni, ridje ridjo zamba hadisi. Nde message ya mwando. Udjo ambiya mdzadze hangu wema, umwambiye ukana. Umwambiye ukana ngaridjo honana. Na mi naye mbepvoni, umfélicite, uka halele mwana, hawanile dini ya Mnyezi Mungu. Urenge nguo yinu yahangu navaya nkandu. Ye nkandu, inu navaya nakawaniliye dini. Uibelile mwanamshe hangu. Amba ngamina mwanamshe hangu mdzima ulo dahoni. Mi nde mhuu ngamina ndrongo za 15, uwo ngena ndrongo za 10 hau 11. Amba si waili basi. Ngamina mwanamshe hangu dahoni, uwo ngena ndrongo za 10 hau 11. Wakandza ndunge yadjo harimwa ye nkodo yinu. Na wo nde mwanamshe wangu ndrongo za 11, 12, akotsaha nidunge. Sha tsamba kawe mwanamshe, wanashe mzilwa, wono mdzadze hazilwa, we kudjadjo buliwa. Renge nkandu yinu, uyinike mwanamshe hangu uwo motro uwo. Umwambiye ukana, e mwana mmaho haulwa he dini ya Mnyezi Mungu. Ngolindwa pvaho uwanile dini ya Mungu. E damu yaho irohe, ye roho yaho irohe, hama nde namna e mwana mmaho yafanya. Mnike yazingare yadjuwe, uka ngulindwa mbepvoni. Yawanile dini ya Mungu, yarumishihe he dini ya Mnyezi Mungu. Udjo nike mwanamshe wangu nkandu yinu. Umwambiye uka tsimtrende ya mbepvoni, ngamwendo namlinde mbepvoni. Aba Kudama, hadiso dindinda. Taajab. Hashangaya. فتبسم الغلام. E motro handiso tseha. Handiso tseha na ufumbariya. Wandru washangaya. Ngotseho. Namna wakoza tuliya subra. Hatsehe hamba la. Zinu ntseho za furaha. Ntsina hamu, ntsina huzuni. Zinu ntseho za furaha. Ya Aba Kudama. Ngaridjo honana mbepvoni. أودعكم. Nganimlahoni. وقد صدقت الرؤيا التي رأيت في المنام. Ila tabiri nawona djana pvo masihu, yidja kweli. Kweli ila tsi tabiri. Ila بين اليقظة والمنام. Ila ndo pvo harimwa mndru yasiuha, na kadjasiuha. Nge hashiri, no hasiuha nge pvo hari. Hamba ye nyumba nayiwona djana. Ye mwanamshe namwona ola hanambiya uka ngamdjo waswiliho, apvaya he ya dhuhuri. Tsami ngamfora he ya dhuhuri yedjadja. صدقت الرؤيا التي رأيت في المنام. Aba Kudama, zila naziwona, zidja kweli. Ye roho ngelawao, tsami ngamfu raha ya dhuhuri yedjadja. Aba Kudama, ngaridjo honana husoni mwa Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu adjaaliye ronane na mi nawe mbepvoni. Ridje ridjo zamba hadisi. فبكى أبو قدامة. Abu Kudama hashemeza ndiso lila. Hamba ya ghulam. Ngamina demande nihutsahao bo mwana. Hunika demande mbili. Ngamdjo zifanya. Na félicité mdzadze waho, nimwambiye uka halele mwana hawanile dini ya Mungu. Ngamdjo nike mwanamshe waho ye nguo yinu, nimwambiye zo wanambiya. Sha ngamina demande nikutsahao. Jeune. Ye motro hamba kapvatsi tabu. Pveza udemande, ngamba ngamwandzo niparile shahada, niredjee ha Mnyezi Mungu. Pveza udemande, mana nitsaha niparile shahada, niredjee mbele ya Allah. Aba Kudama hamba ya ghulam. لا تنسى أبا قدامة عند الله. يا غلام، لا تنسى أبا قدامة عند الله. يا غلام، لا تنسى أبا قدامة عند الله. Ye demande yahangu mwana, jeune. Utsindiwaze hosoni mwa Mnyezi Mungu. Utsinidale. Eka hwende hosoni mwa Mungu mdru utsonivumbuwa. Mbi ngamina mwandzani wangu tsura kapvwadzima raka wanile dini yaho. Utsontrabu hari ya Aba Kudama. لا تنسى أبا قدامة عند الله. Utsindale mbele ya Allah. Kausa hwende hosoni mwa Mungu, mdru utsonivumbuwa untrine mba intervention. Univumbuwe buhari yaho. لا تنسى أبا قدامة عند الله. لا تنسى أبا قدامة عند الله. لا تنسى أبا قدامة عند الله. لا تنسى. لا تنسى أبا قدامة عند الله. Utsidiwaze ya Aba Kudama, mdru nifundua. قال الغلام: إن شاء الله. Pvo ngaridjo honana ntsu ya kiyama. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله. Eroho yahe irengwa. Baanda ye mwana yahafa, wandru walekeza wahafa, wakauwadziha iho, kwadjaka ubalaze maiti waziredjeze. Wako wakati wo heni mahala mndru yafiya mndru atsoka udzihwa. Nde mana uwona we masahaba wishoka ngapvo yadzihwa Jordan, ngapvo yadzihwa Egypte, ngapvo ni masahaba ndekeli. Eka wende ngwawanilawe dini, ushaka Jafar bin Abi Talib hadzihwa Jordan, wala hadzihwa ndahupvini. Haukani e masahaba, haina mndru yenda mahala yende yawanile dini, wala hadzihwa Syrie, wala hadzihwa ndahupvini, wala hadzihwa Egypte, mndru hatsoka udzihwa iho. Ye swahaba, ngweshoka Bilali bin Rabah, hadzihwa Syrie. Sababu ndini, haka iho, hafu iho, hadzihwa iho. Lazima wadzihwa hula wafiya. Walekeza, wadzihi owahafa, emotro hadzihwa hula, wabaliyo wakoza watsuhufa, ngwaredjeyi, wadungana le jeshi. Ye mdzadze wola, haishiya ye swauti yahe le jeshi pvo lidja. Ukana, Waislamu washindi. Risa riganye, risa riganye, risa riganye, risa rishindi. Waislamu risa rihundru, Waislamu rihundru, Waislamu risa rihundru. Wasa wahundru. Subhanallah alazim. Waislamu wahundru, Waislamu wahundru. Ye mdzadze harambiya, weshaka wandru wahundru, waisha ze takbira, Allahu Akbar, wandru washindi. Le jeshi ngalidjao. Ye mdzadze wola hadja himi harumwa mlango wahahe. Hauka mlango nguwo ho ndziani. Le jeshi liko upvira, mlango wahe uka ho ndziani, ye nyumba. Mdzadze wola hadja himi mlango dju, ngwangalo le jeshi pvo lipvira, wandru wadota ze takbira, Allahu Akbar, mashallah, Uislamu ushindi, ye dini ishindi. Mdzadze himi pvala ngudota ze takbira, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hawono Aba Kudama, tsola hala hula ngudjo, uka le jeshi ngalipvirao. Ye mdzadze hahimisa Aba Kudama. Hamba ya Aba Kudama. Aba Kudama hadjuse matso hawone mdzadze. Salamu alaikum, alaikum salam. Mi ndo la mdzadze. Aba Kudama, tsama mdjo. Mara nguri bale le jeshi rende rastale, tsama mdjo. Tuliya ba mdjo, ba tsi rumwa ne mwana ho, ndrongo ndjeni hwambi. Ye mdzadze hamba ya Aba Kudama. Ami na suala dzima basi, ngeni hulinde. Tsina suala tu moja tu. Ni répondre vite fait. Pvanu mdungana ngamwono iho, amdjuo, amwono furaha, sha mi na suala. Vite fait. أمبشرا أم معزيا. Basi, ndele suala ilo. Je, ehundjiliya harimwa mswiba, au hunireya furaha? أمبشرا أم معزيا. Usinivingiya furaha, uniféliciter. Au univingiya malheur, unidjiliya harimwa tanga na mswiba. Nidjibu mna suala urandzi nge wende iho nda unidji. Unireya mswiba, au unira furaha? فقال أبا قدامة: ما البشرى؟ Ye furaha ne félicitation ndayi? وما المصيبة؟ Yo mswiba ndawu? قالت الأم, ye mwanamshe hamba: إذا رجع ابني. Eka mwanangu haredjeo dahoni. Tsidja tsika ntsi mi naye ngarilao mayele na muhogo na utseha. Wo mswiba. Ilo kafa. Sha eka haulwa yahe dini ya Mwenyezi Mungu, yo furaha. Hauka tsilele mwana, tsimlele, tsimpanga. Yawanile dini. Ye mavuna yadja hawanile dini, hafuhe dini. Wo ndo uzade nilindao. Ehunibalila mswiba. Ye mwanangu ndziani ngudjo. Wo ndo mswiba nivumbuao. Uka ntsina mwana shujaa. Ntsina mwana udjo subutu awanile dini. Ntsina mwana udjo hufa he dini. Wo ndo mswiba. Sha eka hafu he dini, inde furaha nilindao. قال أبو قدامة. Abu Kudama hambiye mdzadze: يا صاحبة الشكال. E mwanamshe wanika ze nyile zaho. Nafunge cheval yahangu yende ze nyile za participer harimwa dini. Wanike mwana haho. Wamsomese dini. Wamsomesa ye dini. إنها البشرى. Ngamhudjilo uzadeni hauka mwana hafuhe dini ya Mungu. Hanikana wasiya mbili nihunika, mtsonika zo apvaha. Raha nidja continuer ndruna do trende. Ngamhuniko no wasiya nambiya. Hari félicitations, ba huzaya mwana. Yawanile dini ya Mungu. Hatekeleza wo urumwa. Hawanile dini. Hatrende mbepvoni ngondo yahulinde. E mdzadze hamba, imara ndzira hawe dja nambiya. Ewa pvili yahwambiya. Hambiya unibushiriye, uniféliciter. Raha hawe dja nambiya pvili imarandzi. سجدت المرأة. Mwanamshe asipvo mlango dju pvala liyo, nda pvala mlango dju yaliyo. Asipvo ntsi, hasujudi. Ndola mdzadze. Hakaza uso pvontsi hasujudi. Amba kudama ngwishiyo mdzadze pvo yambao. Mdzadze amba, الحمد لله الذي شرفني بقتله، وأرجو ربي أن يجمعني في مستقر رحمته. Hamba ngamuhimidiyo bo Mwenyezi Mungu. Wanitukuza. Pvo wanika mwana namzaya ho mbani hunu, yaka ho mbani hunu. Namzaya pvanu. Mimi namtowa pvanu. Namlela. Hata yahuwa. Yadja yawanile dini ya Mungu yafa he dini. الحمد لله الذي شرفني بقتله. Ngamuhimidiyo utukufu wanika pvwe mwanangu ya uloya he dini yaho. وأرجو ربي. Ngamhutsaho bo Mwenyezi Mungu. Unitsanganye mi nayo harimwa embepvo yahahe. Heni wakati ndjo waswili iho, unitsanganye mi nayo harimwa embepvo. Mdzadze nge ho sijidani. E mwanamshe wahe haishiya. Mdzadze nge pvontsi pvo mlango dju nge ho sijidani. Ngudo répéter. الحمد لله الذي شرفني بقتله وأرجو ربي أن يجمعني به في مستقر رحمته. Ngwantsa idja djaile nike mi nayo harimwa enyumba mbepvo. Mdje. Ho sijidani. E mwana nge ho fukoni haishiye mdzadze apvo tsuka amba alhamdulillah. Alhamdulillah. E mwanamshe wahe motro harambiyo. Harambiyo yadje. Hawono ndrongo apvira ule jeshi. Hawono Aba Kudama. Aba Kudama, أنت أخته. Wende mwanamshe waho ola, mwanamme waho ola, ribali yara, yarudunga rakenda rawanile dini. Amba oui ndami. Ambe mwanamme waho hanike nkandu yahe tsa inu pvanu. Amba hanike nkandu tsa inu pvanu. Nihwere ye nkandu. Indo yakawaniliye dini. Yakayavaya. Hari waniliye dini. Ulwaya he dini, utowe ze nvu zaho ne ze mali he dini, hama ndayi mdje mwonane mbepvoni. Mwanamshe ola, hapvoshe nkandu, mna motro, hapvoshe nkandu. Basi pvo yapvoshe nkandu, hadjuse mihono hamba, يا ربي, e Mwenyezi Mungu mtukufu, ألحقني بأخي في الجنة. Nitsanganye mi ne mwanamme hangu mbepvoni. Etsi bakidje duniani. Ndola mikate. Ni mwanamme hangu hasa hafu he dini. Na ni mwanamshe wahe tsikandza nende nawanile dini nike mbepvoni ndami naye. Hantrendeya. Ya Rabbi, usiku wa leo utsipvire, raha wedja nitsanganya mi naye mbepvoni. فسقطت مغشية. Ye mwanamshe ola, hauwo ntsandi sota pvala direct. Aba Kudama hadja mzingara. أيتها البنت، تصبري، subiri. Ye motro ola ndiso rita pvala. Na mdzadze wahe ngo sijidani ngutsoamba, الحمد لله الذي شرفني بقتله. الحمد لله الذي شرفني بقتله. Ne motro, haremwa tapala nge pvontsi ngutso tapala. Hamba, Rabbi, nitsanganye mi ne mwanamme hangu leo yinu mbepvoni. Usiku wa leo utsipvire radjalo ne mwanamme hangu mbepvoni. Yatsintrende mbepvoni. Hauka